neǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Mazal-ik kan akkenni, ah? Yufeg-ak uqermud. Mazal tiqit. Ah bah, ça tombe bien. Ma tkemmel akkagi lmudda-agi, yezmer ad ndewwec. Yeɛni ulac akk i iɣaḍ, imumen ar Rebbi i iɣaḍ ad k-ixdem aqermud-agi-inek, ha? Axxam izedɣen 4 imelyunen, 4 imelyunen n yergazen akk tt-yawin, ur zmiren ad kotizin mkul yiwen aqermud bac akken ad ak-ɛawden la toiture. Ǧǧan-k akkagi ur setḥin ara, ur setḥan ara s iman-nsen. Eh ben, de toute façon, ẓid d acu ara k-iniɣ. Ad k-rnuɣ ssmana. Tura, soit ad k-huddeɣ, ur tessufriḍ ara akkagi, neɣ ad k-zzenzeɣ i les étrangers, ad k-rreɣ d la gare routière neɣ d la centrale nucléaire, neɣ ad k-ǧǧeɣ ad tessufriḍ akka, ḍebber aqerru-k, ha? Ah oui, safi, yemmut zzher-ik, ha? Yemmut zzher-ik, rien du tout. Eh ben, ça tombe bien, ad txedmeḍ minute de silence i zzher-agi-inek yemmuten. Umumi, bah, ad txedmeḍ la minute de silence i zzher-agi-inek yemmuten. Ad txedmeḍ la minute de silence, ad s-qqareɣ daɣen kini l'hommage i Caɛbi, umi iruḥ Ɛmer Zahi. Ad s-rnuɣ la minute de silence i nekkini, parce que mmuten-iyi sin les cousins iḍelli, Dda Sliman Belqasem akked Ɛmi Sayd, ad nṭeyen ass-agi, nekk aql-i mazal xeddmeɣ leklun dagi. Eh ben voilà, ad s-xedmeɣ l'hommage ihi tagi. Et voilà. Azul fell-akent. Azul fell-awen. Eh ben, nekkni on est galant. Ur nettraǧu ara le 8 mars bac akken ad nezwir si tyawin. Awa, si zik, si zik nettqadar-ikent. Mais mačči d nekkni apṛublem. Apṛublem deg-kent i yella. Eh ben oui. Ma la d-ddmeḍ la ministre, par exemple, hein? La ministre, asmi s-qqaren tura, la ministre-nni la condition de la femme. La ministre lecɣal n tmeṭṭut, normalement, ilaq akk ad existi. Tameṭṭut tezmer iman-is. Am akken ad d-iniɣ nekkini, le ministre les affaires n urgaz. Le ministre lecɣal n urgaz, c'est-à-dire le ministre ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad d-isiwel, ad k-yini ɣur-k ad truḥeḍ ɣer lqahwa, ass-agi d nnuba-k ad tessireḍ iceṭṭiḍen. Si, si, c'est pas logique, ça. Eh ben, il faut pas, ay aqt-yawin, ay revendiquer, ay taxazabit-agi d-yeḍran. Ur tesyamt ara acu d-tenna. Wallah, c'est très grave. Muqlet acu d-tenna la ministre. La ministre, la ministre, muqlet acu d-tenna la ministre. أولا، ما عندناش منحة نهاية الخدمة بالنسبة للوزراء. وثانيا، أنا قلت أكثر من هذا. قلت إذا كان لازم علينا نعطوا كل الراتب الشهري وأنا تكلمت خاصة على النساء إطارات الدولة، لأنه متزوجات وعندنا أزواج، وإحنا أكيد مش هذيك الشهرية تعيشنا، كاين أزواجنا مقيمين علينا، نقدروا avec plaisir pour mon pays. قرانا ونجحنا وعشنا في خيره، واليوم on est responsable ونشرفوا البلد تاعنا. C'est la moindre des choses باش نتنازل على الراتب الشهري كليا وليس une partie، و c'est avec plaisir parce que احنا surtout النساء عندنا أزواج والحمد لله وعايشين في سترته. Siyam d acu i d-nnan ɣay? C'est l'arnaque du siècle. Tagi aytmaten, nekkini yumayen i iɛeddan, nniɣ-as xedmeɣ-d l'affaire, zewǧeɣ akked ccixet, 3 melyunen par mois, nekk nniɣ-as ttuciɣ 2 imelyunen, nniɣ-as nettat akked nekkini ṣafi 5 melyunen i ccher, nezmer quand même s 5 melyunen-agi, temps en temps akkagi, yiwwas au mois, yiwwas i waggur, ad nruḥ ad d-necrek tapizzat. Iba tagi tessexṣer yakk l'affaire. Tesfaq tameṭṭut-agi, tenna-yas belli kemmini ad txeddmeḍ, argaz-im ixeddem fell-am, yak kemmini idrimen-agi ad ten-tefkeḍ i ddewya. D acu i tebɣa ad d-tini? C'est-à-dire nekkni d irgazen nzemmer-as i tmeṭṭut-agi-nneɣ, mais wigi i iḥekmen ddewya-nneɣ, meḥsub d tameṭṭut, Lezzayer d tameṭṭut, wigi i tt-iḥekmen mačči d irgazen, parce que ur s-zmiren i Lezzayer. Daɣen ma ad nxemmem akken nniḍen, ça veut dire, wigi i ixeddmen ɣef Lezzayer, donc d irgazen soi-disant n Lezzayer, a xeddmen fell-as, logiquement, ma nesmeḥsas i la ministre-agi, ilaq idrimen ad d-tḥerr Lezzayer s lpitrul, puisque Lezzayer d tameṭṭut, ha? Ilaq ad ɣ-ten-id-tefk i nekkni, i ccɛeb, mačči nitni. De toute façon, seg wasmi i d-tɛedda tministert-agi di tilivizyu, ẓran ad tdivorsi akk ddunit a Rebbi. Ama di tmurt ama dagi. Ur tuminem ara. Ay qwan les divorces. Muqlet-d tavidyut-agi a Si Mexluf, ur yumin ara belli la ministre, grâce à la ministre-agi, tdivorsi akk ddunit. Muqlet, muqlet. Oui, en France et partout. La vidéo n divorce. Oui, tuminem ara. Il y a une rue de Paris, c'est ça, hein. Tellement tḥerṣ la rue-nni, deg yiwen n lɛebd, tfehmem? Iruḥ-d lkupl si tmurt yuman iɛeddan, ruḥen-d di sin, wwḍen-d ar dinna. Nettat as-teqqar zwir kečč d argaz, netta as-iqqar ma zewreɣ ur ẓriɣ acu txeddmeḍ deffir-iw, beɛdin i divorcin. Aya anamek mi kan nruḥ ad nekker aḥewwes, yani. Ad nḥewwes, ad tettḥewwas i d-iwatan. Neɣ ẓid nekk acu dagi yeǧǧin akkagi ur temmut. Xdem-it-id, qḍu-t-id, awi-t-id, sewwi-t-id, feẓẓi-t-id, ula d llebsa-nneɣ, ula d llebsa-nneɣ. Ssired-itt, ur tɛerqeḍ-tt ad tekkaw, obligé ad tekkaw. Amek ihi? Ad tt-terseḍ akken i tella, neɣ amek? Aha, di Fransa teskawayeḍ s ufus. Akka ara 5 euros, akka wagi la ucacwar. Oh, ila ucacwar? Ih. Ad k-ǧǧeɣ acicwar, tettarraḍ kan madame, ma ttawiɣ ɣer akuwafir akkenni, mbeɛd ad tt-id-ḥaz kan ugeffur, ad k-tini err-iyi acicwar, mbeɛd ad tt-id-ḥaz ucicwar, dduɣ ad d-iniɣ, ad ruḥ ad dewceɣ. Tekfa yakk idrimen-iw deg winat-agi. Ṣafi, yella ucicwar iskawayen yeḥwan. Ih, aql-ak di Fransa, a Miki Mika. Yeɛni, yella ucicwar ad d-iskwen yeḥwan, amek akken iskaway acebbub. Ih. Muqel tura, acḥal-agi ad tettkellix fell-i, ha? Mkul lwikand ma as-fkeɣ yeḥwan, ad ten-id-tessired, teqqar-iyi-d awi-d 100 euros. Nekk ad ruḥeɣ ɣer sud, ad ten-id-ssekweɣ dinna, dinna yella yiṭij. Nekk ǧǧiɣ d ṣṣeḥ, Marseille tettruḥu bac ad ten-tefser. Ziɣ yella ucicwar n 5 euros. Ṣaḥ ya Rebbi, ṣaḥ. Aya-nni, ɛṭik ṣaḥ. Ucicwar 5 euros, a Miki Mika. Attan a Miki Mika, attan tmacint-nni i k-d-nniɣ. Ṣafi, d tagi tura i yeskawayen, ad tṣerreḥ, ad tekker. Aya, a sidi, tagi ad terreḍ yeḥwa ar daxel, ad uraden, ad s-tefkeḍ 5 euros. Ṣafi, kkat, tebɣiḍ ikufan-agi ssiriden yeḥwa, ikufan-agi. Dewwiren akka. Dewwiren akka, dewwiren akka. Llan ifassen daxel, neɣ amek? A tamacint, a tamacint, agad Rebbi, a tamacint, nouvelle technologie. Mačči d ifassen n les immigrés i yellan daxel-nni. Aya, Miki Mika. Laẓ acu ak-d-iniɣ. Ssardeɣ-ten s ufus, mais wallah, je suis curieux. Ar d asen-ɛawdeɣ ar tmacint-agi ad waliɣ amek akka. Normalement, ad d-askin daxel, neɣ? Ad d-askin, ṣaḥ. Aya, cuf taki, ad tesɛuḍ akk amačči akkenni, agad Rebbi, is akka tceggeɛ, kečč lebra tesɛuḍ, ikkes-d akka, bayt ar kullec akkagi, ikkes-d ar yeḥwa kan. Agad Rebbi, is akka tceggeɛ. Ṣafi, ṣafi, ɣya ma s-ddaɣ akka bayt, neɣ? Aya, amek ay urad? Iǧɛeṭ-ik la diabète ay yettilin da. Mazal. Donc ça fait rien, c'est un kabani, là. Ah, ya, mec, mec, faut d ccta. Maɛlic, maɛlic. Ara 100 euros, ara 50. Wa madda! Wa madda! Wa madda! A ziɣ mazal-ik d nniya a Mikmik. Amek yeɛni? Iwumi tessawaleḍ i madda? Assawaleɣ i madda, parce que rriɣ-as 5 euros, tugi ad tdimari tmacint-in. D tamacint tinna a Mikmik? I d tamacint, ih, d tamacint. Ara 5 euros. Rriɣ-as 5 euros seg ṣṣbeḥ, ak-qqareɣ. Tekka ɣef tqeffalt. Acu tqeffalt? I tekka ɣef 7-nni. 7. Ay, a 7, a sidi. Tekki. C'est bon. 5 minutes, ur ɛad nekkaw. Waya, waya, ya ḥbibi, ufransi-agi. Am le palais de justice, fahmeḍ? U tamacint-agi yeddem-iyi am Fransa-agi, c'est-à-dire ad tkecmeḍ tzewǧeḍ, ad teffɣeḍ tdivorsiḍ. Exactement. Ça, chaque fahmeɣ. Kecmeɣ-d s tigawin iqaciren, ɛṣa tigawin iqaciren, aqi ffɣeɣ-d s tigawin, c'est-à-dire, wagi, asmi t-id-wwiɣ si tmurt, cfiɣ, wwiɣ-t-id meqqar, atan tura yantigri, yuɣal d aṭuṭaḥ, ur d-ufiɣ ara xuya-s, yeddivorsi. Wagi kif kif, wwiɣ-t-id d acebḥan, itbeɛ la mode, yuɣal d aberkan. La même chose, ur d-ufiɣ ara akud yezweǧ, ça veut dire yeddivorsi. Wagi yella d aberkan, yuɣal d amitadi. La même chose, yeddivorsi, daxel tmacint-agi. Wagi ur iban d acebḥan, ur iban d aberkan, la même chose d anca i yenci, yeddivorsi. Ata wa iɛedda, umi truḥ-as akk la forme. Atta Fransa-agi kan ya ḥbibi-w, c'est-à-dire yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa. Xemsa les couples i yeddivorsin daxel tmacint-agi yeddem-iyi ya ḥbibi. Xemsa tigawin iqaciren, ur d-ufiɣ ara atmaten-nsen. Ami-yi-d tura, amek ara xedmeɣ anebdu-agi, nekkini ad xarreḍ nekkini ccetwa-agi, ha? J'espère kan ad iyi-msefhamen ɣef la garde alternée, c'est-à-dire anwa i gardin iḍarren-iw ccetwa-agi, parce que d asemmiḍ, ya ḥbibi. Xemsa tigawin-agi iqaciren i yeddivorsin daxel tmacint-agi di yeddem-iyi, xemsa. Neɣ tamacint-agi, am le palais de justice, am Fransa, ad tkecmeḍ tzewǧeḍ, ad teffɣeḍ tdivorsiḍ. Ay, ruḥ ad tḥewsem ɣef imektub-nwen-agi. Lewḥid, lewḥid anfed-as. Deg lxelq-iw, ad iɛuḍ ẓẓber fiɣ-iw, anef-iyi. Anef-iyi deg lxelq-iw, ad iɛuḍ ẓẓber fiɣ-iw, anef-iyi. Ah ouais. La Fatima la ministre, tu nous donnes des idées. Aṭas n teḥdayin mu d-tefkiḍ les idées. Ah oui. Ah, tura même di Facebook-agi, neɣ di Facebook-agi, ma ihwa-yawen, ẓriɣ tettenkarem-d akk ad d-tekkrem ṣṣbeḥ, le premier réflexe ara tesɛum, neɣ ara tesɛumt, ad truḥem ar din, ad tḍillem akk si ṭṭwaqi, bac ad twayem d acu d-afficin di leḥyuḍ n yimdukal neɣ n lǧiran et tout. Bon, nekk ur ttruḥeɣ ara ɣer leḥyuḍ direct n lɛibad, nekk ttruḥuɣ meḥsub ɣer lḥiḍ n taddart, ad wayeɣ ma yak d-afficin. C'est vrai, tura tuɣal d la mode. I d la mode, ula di Facebook, ula di Facebook. Ad tarumarkiḍ, tiḥdayin akk mariées, statut marié, tiḥdayin ikul mariées. Déjà, le taux tiḥdayin yugar irgazen, mais akud zewǧent ur ẓriɣ ara. Sont toutes mariées. Irgazen divorcés. Je ne sais pas pourquoi. Tura ma d muqeḍ tiḥdayin après, tigad irgazen izewǧen, ma faqent tiyawin belli argaz-nni yexdem statut divorcé, obligé ad tdivorsi. Mais tina toujours mazal-itt statut marié. Je comprends rien du tout, mais balak ahat Facetut, il a compris la chose-agi. Facetut ɣur-wen. Anṣuf yes-wen ɣer Facetut. Ah ouais, c'est encore moi, smeḥt-iyi, désolé, ur ttɛeṭṭiɣ ara abrid-agi vite fait kan. Ad nehḍer kan ɣef les élections-agi di tmurt n Fransa, dagi ad votin bac akken ɣef anwa ad votin d iwehman. Ur tt-nesɛi ara akk ɣur-neɣ. Akka tettwayim, François Fillon iruḥ-asen mliḥ, et puis l'avance, tellement et puis l'avance, yuɣal yesteɛfa deg yiwet tsawt akkenni, yeswa cwiṭ teqras n whisky 44,1 degrés. Mbeɛd deffir-s itbeɛ-it Juppé, imir n Bordeaux-agi, akken teẓram Bordeaux tettwassen ccrab n Bordeaux, 14 degrés kan, xellṣent-id snat teqratin, 28,6%. Ma deffir, itbeɛ-it-id Nicolas Sarkozy. Nicolas Sarkozy, win akken i s-yernan la TVA ɣer 20%, yukan a Monsieur Sarkozy, i s-terniḍ ɣer 50,1%, tili tɛeddaḍ dès le premier tour. Eh ben oui, awi-d ḍfan deffir. Nathalie Ceausescu-Morizet, 2,6%. Yif-itt Pi, 3,14 aytmaten. Après, d Bruno Le Maire. Le maire de qui, le maire de quoi, on sait pas. Lmuhim, c'est le maire de 2,4%. Après, derrière, Jean-Frédéric 1,5 poisson. 1,5 poisson, twalam le jeu de mots. Après, non, wagi d 0,3, aytmaten, la charge de l'iPhone, ça va bientôt couper. Attention. Eh oui, ma d nekkni, tamurt-nneɣ meḥsub tufa-d yani aqerru, wagi d yiwen ixeddmen régime, meḥsub ur itett ara aṭas, ur d-isɣam ara aṭas, yani qqaren d amrabeḍ, nezmer ad s-nsemmi Sidi le passage. Bah oui, la preuve akka tettwalim yewzir n ṣṣeḥḥa, meḥsub iceggeɛ ad ixdem une tournée di les hôpitaux, yečča-yasen kullec, yani imsex-asen kullec. Eh bah oui, wagi d Donald Trump, yenna-k ad bnuɣ lḥiḍ gar Marikan akked Mexique, eh bah yebna-t, yernu d les Mexicains i t-ibnan, u yernu ixdem-asen lɛuquba meḥsub, peinturin lḥiḍ-agi s la peinture ucebbub-is, ak iqqar aytmaten ma zik telluẓem, tura ad tfadem. Wagi d yiwen, c'est un Algérien. Yeṭṭes, yekker-d ṣṣbeḥ, yufa-d apaspuṛ biométrique 6 imelyunen, yuyi ɣer Lezzayer bac akken ad iḍegger iman-is, ad yessuicidi. Heureusement, les Canadiens, yani les Canada, mi syan belli aneggaru d Izzayriyen yesɛa daxel n lǧib-is un trésor, meḥsub passeport biométrique i yeswan 6 imelyunen, xedmet la chaîne ar lconsulat-agi n Canada, mbeɛd ur yezmir ara ad t-maîtriser, d acu ara yexdem lconsulat n Canada, ixleq-d les distributeurs automatiques, les passeports. Tagi augmentation générale aytmaten, à partir de 2017. Illa yiwen qqar-ak muqlet mebɛid ttxil-wat, ma d wayeḍ ak-iqqar chauffeur, s'il vous plaît, chauffeur, voilà, la police ad ttakren chauffeur. Eh bah oui, d tagi d tamurt. Eh bah, Real Madrid ad tettwalim aytmaten, ula d nitni uzyen-d ad investin meḥsub deg uḥric-agi n takerḍa, imi nnan-ak chauffeur yettemcabi s abalun. Wagi d ayaziḍ n 2017 aytmaten, argaz deg-wen ad t-iqeddem. Voilà. Wagi, c'est l'homme le plus riche en Algérie, le nouveau Rebbi Lezzayer, ma ihwa-yawen aytmaten, u yernu il a pas peur, ad yettaffici la fortune-ines akkagi, il a pas peur. La preuve ukren-t, une semaine plus tard, tellement la police n Lezzayer teqfez, texdem-asen test ADN i tous les Algériens, siwa sin i wid i yufan taquddurt uyefki, nnan-as, ad kenwi i yukren. Eh ben oui. Eh ben, d nitni i yukren. Wagi nniɣ-as, yernu pourtant, nniɣ-as, ayɣer ur tinvestiḍ ara dans un salon de coiffure, ad tettseṭṭiyeḍ, ma yella wi k-ijjinin aytmaten, tzemreḍ kan ad s-tgezmeḍ aqerru, c'est tout. Wagi dagi aytmaten, voilà. Meḥyaf di tmurt n Lezzayer, ma truḥeḍ s taɛrabt, tesɛiḍ 20 kilomètres, ma truḥeḍ s trumit, akka am nekkni zeɛma, les immigrés, neɣ ahat ugad yuyun di Lpari, neɣ les investisseurs étrangers, neɣ tout simplement les touristes, ad tt-iḥuḍ 2 kilomètres de plus, aytmaten. Voilà, wagi d panneau, ur nezmir ara ad nruḥ ar Bwira, ur nezmir ara ad nruḥ ar Wehran, nezmer kan ad nruḥ aniwer, ad nruḥ ar Bni Ɛeknun! Asemḥet-aneɣ aytmaten, a sidi. Tagi d la fusée, d la fusée texdem la Russie, Marikan akked Japon. Nnan-ak s la fusée-agi aytmaten texdem ccɣel d tisegnit, ad ẓedmen, ad tt-ceggɛen, ad vaccinin i les extraterrestres. Akkagi, en cas où ẓedment fell-aneɣ, ur ɣ-ttḥazen ara. Wagi aytmaten, même l'Algérie, il est prêt à décoller. D acu kan, à la verticale aytmaten. Parce que à l'horizontale, nesya déjà, mais on n'arrive pas. Ayɣer? Eh ben, ur d-nniɣ ayɣer nekkini. Parce qu'il y a des objets volants pas encore identifiés. Nedécouvri-ten-id mi kan, voilà. C'est ça. Mais aql-aɣ nxeddem, nqeddec bac akken ad d-naf, yeɛni, tiririt i wanect-agi. Wagi d taḥefret-nni n Bni Ɛeknun aytmaten. Finalement, d acu-t? D ibir n pétrole ttɣizin ddaw l'autoroute. Ayɣer? Parce que Lezzayer tufa-d takeṛṛust uzekka ad t-yaḥun s uzuyex. S uzuyex aytmaten. Eh ben oui. Wagi d yiwen i iruḥen s tkeṛṛust-agi uzekka ɣer Fransa, mbeɛd yekfa-yas l'essence, ur yufi ara anta ad d-yerr azuyex, iṣubb s amiṭru bac ad d-teswec taḥt tkeṛṛust-nni azuyex aytmaten. Ad twalim anda newweḍ, yeɛni, s la technologie-nneɣ. Wagi d axxam n 2017, ma ihwa-yawen, axxam n taqacuft, akka tettwalim dagi d micro-ondes yeldi, c'est-à-dire yessewway s yiṭij, dagi ad tettwalim yesɛa téléviseur, yeɛni écran plasma iḥun s photovoltaïque, ma deffir-iw, juste deffir-agi, akka tettwalim dagi la machine à laver écologiste. Wagi d yiwen userdiw, ma ihwa-yawen, kra aserdiw, waya weṣfeɣ-d akked-s, parce que yeswa 60,000, aṭas ay ur t-walaɣ ara, surtout di l'assiette-inu. Ma d wagi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akka twayam, yeɛni, c'est notre salaire, c'est mon salaire. Ad twayam, le premier du mois, le 10, il est déjà mort, voilà. Nessaram, yeɛni, yeǧǧa-yawen-d lbaraka, nessaram, yeɛni, yeǧǧa-yawen-d lxir akked lbaraka. Ma d nekkini, yeɛni, yeǧǧa-yi-d lǧib-iw ad ttṣeffiren, yeɛni, d découvert n 5 euros, akka. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, war timlilit. Akka. Ncallah yeǧǧa-wen-d lbaraka ula d kenwi. Ouais. Aqcic laɛi, dépanner-aneɣ, si le premier, ama d le 5, yeɛni, nezmer kan ad s-nini tanemmirt, yeɛni, af annect-agi, meɛna nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, d acu i yi-yessewhamen akk dagi? Yessewhem-iyi upanneau-nni i d-iɣyin avant d'arriver. Wama apanneau-nni iṭṭef dagi s upuṭu ur d-iɣyi ara, mais lǧiha-nni iɣyi-d. Iɣyi-d, donc ça fait un peu un plan incliné. Ce qui fait lǧiha-agi, c'est-à-dire lǧiha-agi, ila ubrid waqila ar Busɛada, icbeḥ Rebbi, ar Busɛada, tellement l'angle est aigu, donc tzemreḍ ad tɛeddiḍ. Di tyemmast, ila ubrid waqila ar Wehran. Pareil, tellement c'est un plan incliné, akamyun yezmer ad iɛeddi. Yeggra-d kan ubrid-nni à droite, parce que kečč i yeṭṭef. Comme par hasard, aniwer yettawi aytmaten, yettawi ar Bni Aknun. Je vous jure, c'est une vérité, muqlet bien la photo-nni. Comme par hasard, si win i yeldin. C'est-à-dire, tini d ssebba, c'est-à-dire, c'est un piège mortel, meccan-aneɣ-d, akken d-nettmecci zik umergu di Ɛmur. Attan di dagi, ad d-tewteḍ syagi, donc meccan-aneɣ-d syagi, hop, ḥerren-aneɣ-d bien deg secteur-nni, neṭṭef, newwi-tt-id akk deg umruj. Annect-agi, yeɛni, c'est vraiment triste, umeɛna tella yiwet lḥaǧa, yeɛni, i yessefraḥen di tmurt-nni, nekk à l'époque, asmi lliɣ la Normandie, un petit village par exemple, mi tqelqeɣ kan ciṭṭaḥ abeḥri n tmurt, ad ruḥeɣ ɣer YouTube par exemple, ad waliɣ laḥen wa cabab n tmurt. Mais tura, kunwi di tmurt par exemple, ilaq ad txedmem, zeɛma ad twalim les députés. Je vous jure, c'est mieux que les sketchs i nxeddem, c'est mieux que laḥen wa cabab, c'est mieux que tout le monde. Par exemple, monsieur spécifique, tout le monde connaît. Muqlet, vraiment, là. C'est une prescription. Normalement, les psychiatres di tmurt, akk les psychologues, ad ttprescrien, ya baba d amigad-nni. Aya, monsieur spécifique. حاليا على مستوى المجلس الشعبي الوطني هو الآخر تضمن غرامات جديدة ولأول مرة في التجربة التشريعية للجزائر على الراجلين المخالفين لإشارات المرور تقدر ب5000 دينار جزائري. مثل يقولوا المزابي، قال لك: "صغر المحل وكبر القجر". Donc معالي الوزير، القجر صغر والكروش كبرت. كنا في مونريال الشهر اللي فات. لو كان تقطع في مكان ما عندكش الحق، تاني يحطك la contrefaçon في المكان وتدفعها في المكان. إذن قانون هو القانون. ها؟ C'est 5000 دينار. دائما دائما نقول كاين زوج حوايج، اما الطريق طويل بزاف، اما رانا غالطين في الطريق. الجباية لن تمس الراجلين فقط، بل حتى المقاعد الخلفية للمركبات، فحزام الأمن الخلفي سيصبح إجباريا بعد دخول القانون حيز التنفيذ، مع تحرير غرامات مالية تصل إلى 5000 دينار جزائري بحق كل من يخالف هذا الإجراء. هو فيه تدريج تاع الغلطات، par degré، وكل تصنيف عنده مبلغ. هذا جانب الردعي. ماشو كبير، انا نعتبره مش كبير. انا القطه بكري كي كنت نشوفها تاكل ولادها، دائما نقول عليها كلات ولادها. هي الفكر تاعها عند بالها باللي كي تاكل ولادها تدسهم في كرشها، وهي كلاتهم. هكذاك الحكومه تاعنا احنا اليوم. فهمت؟ باش ما تعاودش تغلط، تغلط المره الاولى ما تعاودش تغلط المره الثانيه. لازم تدفع وزيد نحي لك النقاط، وباش ترجع النقاط تاعك لازم تزيد تدفع مره ثانيه باش تروح l'auto-école باش تعاود تسترجع النقاط تاعك. محطات البنزين تاع طريق سيار، يا عجب، انا كي شفت les factures تاعهم 300 مليار مبنيين، داير واحده على اليمنى واحده على اليسرى. يا سيدي صابك ربي يدير لها pont اخسر عليه 100 مليار ونعوضوا 200 مليار، وما فيهاش même pas vulcanisateur، vulcanisateur باه روضه تكريمي ما تقدرش même pas ديرها. هذيك تروح la fourrière، la fourrière. وكذا وقسمتوها كي البيضه تاع الفرماج، كل واحد دا، واحد دا في قسنطينه، الاخر دا في الجلفه، الاخر دا في الجلفه، والشعب قسمتوا عليه la taxe. هذا ما يستاهل كاع. وفي الاخير كما يقول لك الانسان، باختصار واش نقول لك معالي الوزير، ان هذاك مدير تاع الضرائب اللي راه يحكم فيه وزاره الصناعه يقولنا، ولا راه يحكم فيه وزاره الماليه يقولنا. انا درت استثمار في 2002 تاع الله، بكري كانوا يقولوا لها l'APSI مش l'ANDI، يقول لي récupérer TVA تاع 2002. انا استثمرت ودرت مصنع وراه عنده 14 سنه، يبعث له بريه ويقول له récupérer TVA. يا هل ترى عنده 12 سنه هذا المدير تاع الضرائب ولا واحد يقدر، اغنى انسان على مستوى الجزائر. في مرحلة الأزمة غالبا ما تستنزف الدول جميع أوراقها الداخلية كإجراء يقيها من مخاطر أوراق الخارج كالاستدانة وغيرها، وهو ما ستكيف الدولة ترسانتها القانونية عليه للاستفادة بأكبر نسبة ممكنة من الجباية أولا، وللتخفيف إلى أقصى حد ممكن من حوادث المرور ثانيا. واخرتها واش تدو؟ ها واش تدو؟ كفن، كفن تدوه، البخور، بخور، حتى الريحة تاع Excellence ما صحلكمش، صحلكم غير الريحة هذه تاع l'Excellence هذيك تاع اللي تجيبوها من باري وكذا، هذا ما تدو، الكفن وكذا والبخور، ها البخور جبتو لكم هو هنا، هذا هما اللي تدوهم. Acu wagi d-yettremontin le moral di tmurt-inna? Incroyable. D iwehman. Wagi tura le ministre, uẓar le ministre iberdan, neɣ uẓar akk wacu, iruḥ ar Kanada, d iwehman, amek s-d-fkan lviza. Yenna-yak ad tetraversiḍ deg ubrid, passage piéton, ad d-ruḥen ad txellṣeḍ sur place. Anga yeẓra, aytmaten, ça veut dire netta i yetraversin, ixelleṣ sur place. Xedmen-as l'amende n 50 dollars, neɣ uẓar akk d acu, netta multiplier-itt ɣef tous les Algériens, donc 50 dollars, c'est exactement 50 par, voilà, 5 millions n 6. Sur tous les Algériens, imagine, aytmaten, l'injustice. D wigad i ɣ-iḥekmen. Eh oui, qu'est-ce que tu veux faire? Ur ẓran ara belli déjà xir newweḍ ɣer tmurt, non seulement newweḍ ɣer tmurt, akken cina-winna, yerna nettɣizi, aqi ddaw wakal. Nekkini, je vous jure, ssneɣ yiwen, par exemple, les gens, bah, du même parce que ça, tout ça, ncṭaḥ lqahwa, ulac-itt, fahmem? Ila yiwet lqahwa i yellan da taddart-nneɣ qrib ad teɣleq. Ikuya, ikuya. Yettḥewwis akelyan s la lampe ur t-yufi ara. Wellah ar akka i wen-d-nniɣ nekkini. Sɛeddit-aneɣ tecṭaḥ-nni twerqet-nni, ad twayem anda tewweḍ lqahwa, anda yewweḍ sskeṛ, anda yewweḍ uyefki. Sɛeddit-aneɣ-d ad nwayi, ma tjerrḍ-awen-d d ttqeṣṣir ara nettqeṣṣir. Oui, ça. Ah, wa ɛyiɣ, wellah ar ɛyiɣ. Lqahwa-agi tesseɛya-yi, a gma ɛzizen, lɣaci ulac, idrimen ulac, kulci yerna. Ad ɣelqeɣ, ad ɣelqeɣ, ad ɣelqeɣ, axaṭer akka i k-d-nniɣ, aman rnan, lgaz yerna, trisiti terna. Lɣaci les salaires ur ttawḍen ara, les retraites ulac. Ad ɣelqeɣ kan, ad ɣelqeɣ, ad s-d-rreɣ aridu. Ah oui, ad ɣelqeɣ, gma, ad ɣelqeɣ. Azul fell-ak. Azul, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi a ssaḥi Milan, lɛeslama. Labas? Ça va. Ça va. Maɛlic, wala, merḥba yes-k, merḥba yes-k, gma ɛzizen. Labas, acḥal wayagi? Aṭas ayagi akka tettwayeḍ, dayen ur d-tekcim ara idrimen, tajermant-nni tamcumt ur d-tekcim ara, s taxnana. Aṭas n leɛwayed. Dɣa fell-as i nhedder, dɣa fell-as i nhedder, axaṭer ass-agi xedmeɣ tawriqt, yekfa ukridi. Yekfa ukridi, tura ẓriɣ lɣaci win d-iwwḍen kan ad isew, neɣ ad yečč, ad ixelleṣ sur place, tout de suite. Sur place. Safi, yemken ɣlayet ddeɛwa, neɣ? Ɣlayet, ɣlayet aṭas, aṭas, aṭas. D acu ara k-d-iniɣ? De toute façon, rrbeḥ ur nerbiḥ ara. Rrwaḥ truḥ, meqqar ad tberda yiwwas. D ṣṣeḥ. Efk-iyi-d un mille-feuille, un mille-feuille avec un bon café. Ad iɛebbu ddwa-iri. Ulac uɣilif a gma ɛzizen, acu kan ad k-d-sfehmeɣ, ad nuɣal kan ɣer usawal-nni. Les prix rnan. Lqahwa tuɣal 100 000. Oui. Un mille-feuille yuɣal 100 000. Yettma ayen d-tenniḍ akka keččini s 200 000. Ilaq ad teẓreḍ. Bon, chaque Wa txellṣeḍ tout de suite. À l'avance. À l'avance. Amek yeɛni, ur tumineḍ ara? Mačči d laman a gma ɛzizen, akkagi medden yakk. Akkagi la regglen, la regglen, chaque yiwwas acḥal i iregglen. Tura kan i yerwel yiwen. Lukan d-tusiḍ 5 minutes avant, ad t-id-tleḥqeḍ. Yeswa lqahwa, yerwel. Yeswa lqahwa, iruḥ. Bon, acu ara k-d-iniɣ, bon, puisque teqqareḍ mille-feuille 100 000. 100 000 a gma. Efk-iyi-d une feuille. Un café, teqqareḍ 100 000, efk-iyi-d un café. Donc, une feuille et un café, s'il te plaît. Tura. Tura, tout de suite. Ah, ulac uɣilif a gma ɛzizen, ɣef lxaṭer. Tettaṭṭafeḍ l'euro? Bismillah a gma ɛzizen. Ad nettaṭṭaf kulci da. Ha-tt-ayen la feuille-inek. Ṣaḥa. C'est feuille d'origine. Ah, d'origine a gma ɛzizen. Ma d lkar non fait, ha-t-a, ad k-t-id-fkeɣ, ha-t-a, ha-t-a. Ṣaḥt-k a gma. Ya axi, c'est une vraie, yeɛni. Ah, c'est une vraie, 100 %. D'origine. Arabica. Confirmé. Ah, confirmé. Di Barbès i tt-id-tuɣeḍ, di Barbès, di Barbès a gma ɛzizen, la meilleure. Tanemmirt a gma. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. Ala bas. Viva l'Algérie. Acu txedmeḍ a gma ɛzizen d lqahwa kan? Ay, ay, ay. Awi-d la caisse. One, two, three. La caisse, s'il vous plaît. Ulac, ulac. La caisse i k-d-nniɣ. Ɛni txellṣeḍ? Awi-d la caisse. Ur txellṣem ara. Awi-d la caisse. Ulac. Ulac, ulac. Ttxil-k. قلت لك ddewwex. Ma nniɣ ddewwex-iyi, ddewwex-iyi. Yeɛni, snifiɣ-tt pour de vrai. Iwa, acu ara txedmeḍ bac ad teṭṭfeḍ lxiḍ? 100 000 lqahwa, bezzaf. Donc, cini ɣef tzemreḍ, di lqahwa taberkant yernu, c'est triste, yeɛni, ma d amuqeḍ, là, c'est vraiment triste, yeɛni. Et pourtant, ma d amuqeḍ, par exemple, yuma iɛeddan, on va comparer, ad nkumpari tamurt-nneɣ ɣer yiwet tmurt nniḍen, Cuba. Cuba. Yuma iɛeddan i yemmut Fidel Castro. D'après wigad yessnen tasertit, nekkni vite fait kan, superficiellement akken qqaren, nnan-ak d ababat n tagrawla n Cuba-agi. Meḥsub c'est le père spirituel de la révolution cubaine. C'est vrai, c'est un dictateur. Il paraît kan iḥkem s zzur tamurt-agi 50 sna, aṭas n leɛbad, yeɛni, les perturbateurs, amek neqqaren ihni, pusan-ten, rwin Amarikan, ruḥen. D'accord, mais d acu d-yeǧǧa après? Yeǧǧa-d quand même tamurt teǧhed. Ccɛeb-is yečča, yeswa, yersa, yerwa, yeɣra. Amek armi, nezmer ad d-nini akken gar tacciwin, c'est une dictature qui a réussi, t'as réussi. I nekkni tamurt-nneɣ, bon, nesɛa tamurt, nesɛa ccɛeb, ad rreɣ ay mehwa-inu, ccɛeb udebbuz, yella, y a pas de problème, la dictature tella, on n'a pas besoin ad tt-id-nimporti ansi nniḍen. Acu i ixuṣṣen ay atmaten? Ixuṣṣen yiwet n lḥaǧa. Yiwen n Fidel Castro à l'algérienne. Un Fidel Castro, a ɣ-iḥekmen s zzur, mais au moins, a ɣ-idawi, a ɣ-isɣer, a ɣ-issečč, a ɣ-issers, d aya kan s-demandé. Eh ben, on a eu l'idée, on a lancé un casting, mi kan, voilà, sɛeddit-aneɣ-d ma ulac aɣilif, ciṭṭaḥ kan si lcasting-nni, parce que aṭas les candidatures, aṭas n leɛbad i yebɣan ad refden tamurt-nni. Voilà, à la recherche d'un nouveau Fidel Castro algérien. Atan ɣur-wen ihi, mbeɛd ad d-nuɣal mi dagi. Voilà. Fidel Castro. Yallah, au suivant. Yeɛsi, amek? Acu akka i d-iwwin? Acu i d-iwwin, acasting-agi d nekkini. Voilà. Teẓriḍ d acu nettqellib? Ẓriɣ mliḥ mliḥ akk. Nekkni nettqellib Fidel Castro. Ẓriɣ i k-d-nniɣ. Meɛna ur tettemcabiḍ ara ar ɣur-s. Wi k-d-nnan belli ttemcabiɣ ar ɣur-s? D nekk s timmad-is i d Fidel Castro. Meɛna Fidel Castro yemmut, ad t-irḥem Rebbi, walɛiyadu billah, aɛudu billah min cciṭan rrajim, yemmut. I k-d-nnan, i teǧǧayeḍ. Wayeḍ Michael Jackson, Elvis Presley, Bruce Lee, ṣafi ɣur-k mmuten akk wigi. Waqi kečč tettɛiceḍ akked wigad yemmuten waqi-ya. Ṣṣbeḥ-agi i ttɛeccaɣ yid-sen, ṣṣbeḥ-agi, mmuten ara i k-d-nniɣ. Ameɛna Fidel Castro yezdeɣ di La Havane. Oui, ɣur-i lexbar. Nekk teẓriḍ ansi d-kkiɣ, ur teẓriḍ ara. Seg At Ɛaban, La Havane, La Havane, At Ɛaban. C'est pareil. Fidel Castro d aselway ameqqran n Cuba. Ouais. Pendant 50 ans. Eh ben moi aussi, j'étais président du Cuba pendant 50 ans. Armi ṣubben ɣer deuxième division, i dduyeɣ ɣer Paris. Yernu yeḥrec deg umezruy. Teẓriḍ belli Fidel Castro d akummunist, d arévolutionnaire, d agrawliw? Je sais très, très bien. Je sais Fidel Castro est un communiste. Même moi, oui, d nekkini, ɛeddaɣ si tmurt-agi n Lezzayer, j'étais comme ministre pendant 2 ans. D akummunist pendant deux mandats. 10 snin. Ah, tamurt-agi, les extraterrestres. Teẓriḍ belli Fidel Castro d ameddakel n Che Guevara? Ouais. Eh ben, nekk akked Fidel Castro, akken i nečča di berra. Nekk asqan nekkini akked, akken i nečča di berra, voilà. Nečča di berra, wid nekkni, ouais. Tetten di berra. Nensa di berra, nečča di berra, tout. Mačči d amadaɣ i ɣ-isugden nekkni. Bo, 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 yesɛa courage wagi. Teẓriḍ belli Fidel Castro, un ennemi des Américains? Ula d nekkini, ça fait longtemps, waḥed 20 ans-agi, ay tettḥawat la loterie n Marikan. Les emails, les appels, ur sen-répondiɣ ara. Je suis l'ennemi juré et craché des États-Unis. Waqila han keččini tettemcabiḍ ar ɣur-s, tettemcabiḍ. Tu es le plus proche, yeɛni, mais ixuṣṣ-ik lḥaǧa, ixuṣṣ-ik lḥaǧa, lḥaǧa-agi d tameqqrant i k-ixuṣṣen. Wayeḍ. Ba terẓeḍ aqerru-ik, Rebbi, tḥerṣeḍ-iyi trop, ilaq ad teẓreḍ belli mačči d Nasima-agi ad ttkeyyifeɣ, yella wayen nniḍen daxel, fahmeḍ, yella wayen nniḍen daxel l'équipe-agi. Donc, seg ṣṣbeḥ i k-ttfehmeɣ, problème politique inu, un programme politique, akk révolutionnaire, tugi ad tfehmeḍ, ilaq ad teẓreḍ belli nekkini, je suis pas non seulement fidèle, je suis fidèle et Castro. Voilà. C'est ça. Non seulement il est fidèle, mais il est Castro. Qrib yerẓa ddunit. Azul fell-ak, a gma-tneɣ. Salut, mec, mec. Misset. Amek i tettiliḍ? Aẓ-d ar dagi, kcem-d, ma truḥeḍ, ma k-id-inviti yiwen, swa kcem, neɣ ur ttruḥu ara yakk. Aha, nekcem-d, ata. Voilà. Ya, ttwali fgan uqerru, ad nettedder ala rfuf kan, donc, amek ma qqimeḍ. Walakin tanemmirt imi tettekkaḍ, yeɛni, di sketch-agi, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik imi Anṣuf yes-k, d acu-t wagi da? Tagi, imi keččini s ujewwaq, ahan tebɣiḍ ad tuɣaleḍ seg imeqqranen, nekkini s dderbuka ad uɣaleɣ d asertit ameqqran. Ma acu tzemreḍ ad txedmeḍ s dderbuka-agi? Zemreɣ ad wteɣ dderbuka, imi ass-agi, imi i yemmut Ɛmer Zzahi, ad s-nerr tajmilt tameqqrant i Ɛmer Zzahi, llan wigad ixeddmen lfen, llan wigad issexdamen lfen. Ad t-yerḥem Rebbi, a xuya Mikmi. Tura tagi, acu ara xedmeɣ yis? Ad nexdem timeɣriwin. D ayen i ɣ-d-igran. Iyyaw meqqar ad necḍeḥ. Iyyaw meqqar ad necḍeḥ. Tanemmirt, yeɛni, nessaram-ak, yeɛni, afud igerrzen, ad k-d-fkeɣ kan un conseil. Ur teččay ara aɣrum. D asmi tt-id-uɣeɣ tagi, en 2006 i tt-id-uɣeɣ, s wayen ad ṣerfeɣ fell-as. Fa, ad ruḥeɣ ad s-nɣenniɣ, yerna ad rnuɣ tilǧib-iw. Ṣafi, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad tbeddiḍ axir-ak, acu ad twaliḍ ayen akka akk i d-nnan akka, lpulitik n ssmana-agi? Vite fait kan, parce que nesɛa métro après, neɣ ad ɣ-d-yeǧǧ, ad ɣ-teǧǧ. Teẓriḍ acu i yeḍran arkelli, twaliḍ ḥerṣen akk ddunit. Kulci yerna. Ddunit d taberkat, ahan rwin arkelli, les jeunes akk ruḥen, ahan ad twaliḍ kečč anda d-tegriḍ. Nekk anda d-griɣ, anda d-neggra arkelli, ḥerṣen-aɣ, ur nezmir ara, aql-aɣ nerwi. Xyan tamurt. Ufan yiwsa, ahat. Oh, tura ma d abulvar i yufan. Ur twaliḍ ara win akkenni, aneɣlaf-nni n daxel, yuɣal ḍeggren-aɣ-d sinna, ḥerṣen-aɣ dinna, ur neqqim ara dinna, nruḥ ar l'exil nenfa, uya ɣer dagi, ak-qqaren, kunwi d aydawen. Tban-aneɣ-d uya ar dagi. Mačči xas ad xebceɣ aqadum-iw s umcic, neɣ s uqerdac. Akk ak-d-ḥkuɣ yiwet, vite fait kan. Yeɛni akken tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Yuma i iɛeddan myayeɣ-d yiwen. Wagi d yiɛbed i d-yusan si tmurt, on peut dire autrement, aytmaten. On peut dire c'est l'homme, il était l'homme le plus recherché en France, sinon en Île-de-France, en 2006. Fahmeḍ? Wagi isem-is yettemcabi ɛla dynamite. Fahmeḍ? Ahat ɣef annect-nni i t-suspektin. Voilà. Ma ulac uɣilif, sɛeddit-aneɣ-d aqcic-agi. Tanemmirt mi d-tusiḍ a Missad. Ar tikkelt nniḍen. Ar tikkelt nniḍen. Ihi, ur ten-id-nprezenti, azul fell-ak, a gma-tneɣ Kamal. Azul fell-awen. À l'époque, nessawal-as Kamal Dynamite. Akka i yella lḥal. Ḥku-yaneɣ-d, yeɛni, d acu i k-yewwin ar garde à vue? Acu yewwin ar garde à vue, txuṣṣ-iyi ciṭṭaḥ-nni n récépissé akkenni, s wacu i d-nruḥ, nruḥ-d ar dagi, ur nesɛi ara lekwaɣeḍ am medden akk, akken akk i d-kecmen yabad ar Fransa. En quelle année? Kecmeɣ-d en 2001. Donc, neskerker-d armi d 2000, la fin de 2005 ṭṭfen-iyi, sɛeddaɣ-d ccher. Mi d-sɛeddaɣ ccher, après ttewḥaceɣ la police, parce que c'était moins 5 i ceggɛen ar Lezzayer, après serrḥen-iyi-d, yeqbel ara Rebbi. Iba, umbeɛd, en 2006, ɛawden ṭṭfen-iyi la deuxième fois. La deuxième fois, mi yi-ṭṭfen, wwin-iyi, jebden-d akk ttarix-iw belli sɛeddaɣ-d ccher, nnan-iyi-d tikkelt-agi ad truḥeḍ, t'as pas de, tikkelt-agi ur k-nettɛemmid ara ad teffɣeḍ, ad truḥeḍ, ad k-nceggeɛ. Direct. Texdem-iyi deg uqerru, deg yiḍ-nni rwiɣ-asen si garde à vue. Tzemreḍ ad d-teḥkuḍ vite fait kan amek i d-trewyeḍ? Rwiɣ-asen-d axaṭer nekkini, ma tekcem la garde à vue, sṭebṭbeɣ-asen-d, ad tt-id-ldin. Une heure après, ldin-iyi-tt-id, nnan-d acu tebɣiḍ, nniɣ-asen, s'il vous plaît, ad ruḥeɣ dans les salles d'eau. Donc, après, mbeɛd, qal-i tugin, uɣalen nniɣ-as, s'il vous plaît, ḥawet-aɣ-ten, garde à vue qebbin, arma ma truḥeḍ ɣer les salles d'eau, ḥawet-aɣ-ten, ldin-iyi-d tawwurt. Yenna-yi-d ruḥ au bout à gauche, tout droit, au bout à gauche. Netta, ma iḥuḍ deg couloir, ad awḍeɣ ɣer les salles d'eau, ḍewreɣ-d ar deffir, ufiɣ-ten-id ad ttemzerkaken ak la collègue-ines. Dinna d akulwar yettawin, ẓriɣ à peu près, wayeɣ le schéma, yettawin ɣer la sortie. Donc après, nekkini ruḥeɣ-d ɣef tgucrar, parce que yella win yettɛassan yesɛa yimri, ruḥeɣ-as-d ɣef tgucrar, ffɣeɣ-d ar berra. Ddaw comptoir. Ufiɣ-d la police di berra, dinna, di l'accueil-nni, kkreɣ s ibeddi. Hna d wigad i yi-ṭṭfen, i yestenyan garde à vue-inu, tenna-yas aqcic-agi mačči d win i nestenyan garde à vue, ad tt-seffireɣ, ad tt-muqleɣ les photos, yeɛbeɣ-tt, mačči d kečč. Mačči d nekk i d-lhan. Zeḍmeɣ, ldiɣ tawwurt tamezwarut n lǧaǧ dehmeɣ-tt, tella la deuxième dehmeɣ-tt, rriɣ à gauche, asmi wayeɣ belli d le mur-nni i d-wayan ara, la dynamite après, amek ad t-id-nniɣ. Tarewya après. Tarewya, temneɛ bab-is. Cfiɣ imir-nni akka, en 2006, ma garaɣ-k-id dagi d la région-agi, les Hauts-de-Seine. Ṣṣbeḥ ad k-id-mmagreɣ s usurvêtement ɣef 12 s uklasik, ɣef 1 s ujean, tameddit s ubernus, amek ara mi? Yella wayagi, parce que dagi di Nanterre, imir-nni nekkini fugitif, ufan-iyi lekwaɣeḍ-iw belli l'adresse-nni deg zedɣeɣ. Safi, l'endroit-nni repérin-t, ttruḥun tout le temps ɣur-s. Safi, nekk tteffɣeɣ-d, mačči ad qqimeɣ deg uxxam di lḥebs. Safi, mi ten-walaɣ muqyen-d akka gata, i txeddem, ruḥ ad bdiɣ yeḥwa, la tendance, daɣen. Neɣ ma fa yessinyalin belli han iɛedda s usurvêtement, dduɣ s ukustim, tikwal s ubernus. Mi t-id-muqi la police ad ibeddi yeḥwa. Voilà. Ad twalim, yeffeɣ-as toujours uqermud. Yeffeɣ-as uqermud. 6 mois plus tard, fkan-ak-d lekwaɣeḍ. Fkan-ak-d lekwaɣeḍ, tuɣ yeḥya nekkini déjà, asmi i ṭṭfen s amezwaru, xedmeɣ dossier. Donc, il est en cours, dagi ttɛeṭṭin ɣef lekwaɣeḍ, ttɛeṭṭin déjà, balak ttun-iyi akk. Mbeɛd, 6 mois après, rran-iyi-d, comme, voilà, akkagi, rran-iyi-d, qeblen-iyi-d, ad fken lekwaɣeḍ. Nekkini fugitif. Iba, ruḥeɣ ɣer la préfecture s tergigit, parce que nniɣ-as ad ruḥeɣ ad d-fken lekwaɣeḍ, rsiɣ akustim, heggaɣ tibalizin-iw, donc. Ma d lekwaɣeḍ ad tifit, ma ɣer tmurt ad yas. Mi d-ruḥ la police, mi d-ruḥ la police, parce que ma ttṛaǧuɣ l'accueil de la préfecture, mi d-ruḥ la police, ad d-iḥun di 3 di 4, ttruḥun la police, nekk ad ruḥeɣ ɣer les toilettes, ad ttmuqqiɣ si ṭaṭuc. Ad ffɣeɣ i lkadr. Ad ruḥeɣ ɣer les toilettes, ad ttmuqqiɣ ma fell-as steqsayen dinna. Parce que teffeɣ lekwaɣeḍ-iw dinna, sɛan isem-iw dinna. Fkiɣ lekwaɣeḍ. Même la préfecture tugadeḍ, c'est-à-dire. Ugadeɣ, ur ẓriɣ ara amek. Fkan-as-d lekwaɣeḍ, fkan-as-d la convocation, mi yewweḍ ɣer la préfecture, yenna-k rsiɣ akustim, u heggaɣ tibalizin, u kawa ar tmurt, ar tmurt, y a pas de souci. Ur yettas ara s usurvêtement. Bon, 10 ans plus tard, ay ḥeqqa, tuɣaleḍ après. Uɣaleɣ après, tuɣaleḍ ɣer commissariat. Ayɣer tuɣaleḍ ɣer commissariat, zeɛma ad teḥkuḍ? Uɣaleɣ ɣer commissariat la Défense, xaṭer nekkini mi d iyi-ṭṭfen, wwin-iyi idrimen-iw, wwin-iyi aportable-iw, zzrir-iw, isebbaḍen-iw, les vestes, kullec ǧǧiɣ-t ar ɣur-sen. Portefeuille, surtout zzrir, souvenir yettwafka d yemmi i t-ifkan d'ailleurs. Donc, après, uɣaleɣ ad ten-id-fken, nniɣ-asen, nekkini u yid-i d flan, ruyaɣ-d 6 wagguren, mbeɛd icoki win, inak zeɛma ad tkecmeḍ s zdaxel-agi. Kecmeɣ, ḥerren-iyi ar daxel, cwiya d-iddu, en fait. Ḍewren-iyi-d akk ad ttmuqqilen wagi, parce que enregistriɣ dinna ɣur-sen, fugitif. Safi, bɣan ad iyi-wayen, d acu-tt la personne i yerwin si garde à vue. Uɣalen nekkini nniɣ-asen ma d iddu, ma kan ttmuqqilen akka. Mbeɛd rran-iyi quand même ar garde à vue, sɛeddaɣ-d 24 heures, mais ḥwayeɣ jamais rran-ten-id parce qu'ils étaient scellés, dépassé les 6 mois, ils étaient scellés dans la justice. Voilà. Ok, 10 ans plus tard, donc 2006 ar 2016, après 2016, qu'est-ce qu'il est devenu notre cher fugitif ? Tura ass-agi, aql-i d axeddam, déjà tamezwarut sɛeddaɣ le bac di Fransa, tamurt-iw i tettunefk ara tegnit, donc dagi di Fransa sɛeddaɣ-t. Kullec mebruk. Acḥal i niveau di tmurt? Di tmurt, moins 0, je pense. Moins 0, sérieusement. Di tmurt sɛeddaɣ parmi neuvième année, voilà. Neuvième, dagi. Après dagi kemmleɣ leqraya-w, sawḍeɣ ɣer le bac, sɛeddaɣ-t, wwiɣ-t-id. Kullec mebruk. Tura aql-i d axeddam, d axeddam, lḥemdulillah. A wen-ig Rebbi akk akkagi, ncallah. Il faut le sérieux dans la vie. Voilà. Ad yan Rebbi. Zeɛma ad d-tiniḍ a Kamal, d acu ara txedmeḍ azekka, demain? Azekka, ssawlen-iyi-d ad iliɣ jury di la préfecture, civil, jury. Nekk ad jujin ɣef yabad, ɣef yabad, les délinquants. Nekk ad ṭṭfen la décision. Voilà. Ad twalim tura zzman amek i d-iḥwa. Il faut pas perdre d'espoir. Xas ad k-yafeg uqermud, mais garde le moral. Garde le moral. Aytmaten, tagi c'est une histoire vraie, ayen akk i d-neḥka. Azekka, effectivement, ad iruḥ à la préfecture Nanterre, parce qu'il a été sélectionné au tirage au sort parmi les citoyens, mbeɛd fkan-as nationalité française. Donc, jury citoyen, neẓra amek s-qqaren akkenni. Ouais. Donc, il a une, acḥal, waḥed 5, 3 semaines, pendant 3 semaines. Dans la 15e session. Le fugitif-agi, il va juger. Ad ḥekmeɣ ɣef les sans-papiers. Il va juger. Ad ḥekmen les sans-papiers. Ini-as acu as-nini les sans-papiers. Ur tteffɣeḍ ara seg uxxam. Ur tteffɣeḍ ara seg uxxam, neɣ ma tḥerrek-ken nekkni direct ar tmurt. Charter ad ken-nceggeɛ, charter. D aqeṣṣer kan, tanemmirt a gma-tneɣ Kamal, ma d aqeṣṣer i yellan di ṣṣeḥ. Azekka ad ijuji, mais les affaires nniḍen waqil. Les affaires nniḍen. Délinquance. Les cours d'assises. La cour d'assises, voilà. D'assises, voilà. Eh ben, akid Fransa, aytmaten, ad tettwam acu d-neḥka. Nekkni di tmurt neɣra, sufɣen-aneɣ-d d les bottes, sufgen-aneɣ aqermud, neǧǧa-ken di hna d lxir, war timi. Awa, twam, tamurt n lɛalem akken qqaren. Il était sans papier, yerwi-d si commissariat, mbeɛd fkan-as lekwaɣeḍ, nationalité, yesɛedda le bac, ixeddem, yuɣ axxam, yezweǧ, le bonheur, non seulement contactin-t-id bac akken il va être jury citoyen, amek, yeɛni, yella en perdition, tarécupéré-t-id ddwa-agi n Fransa, contrairement à tmurt-nneɣ, ad tt-teɣriḍ, tum ur k-nɣin ara, ad k-pusin à l'exil, à l'exode. Ah, ouais, ẓriɣ belli rẓiɣ aqerru-nwen seg ṣṣbeḥ, mais ma twalam belli tettnuddumem neɣ acu, je vais vous donner une petite astuce, amek ara ara testeɛfum, yeɛni, ma truḥem ad teṭṭsem, ad d-takim. Tagi c'est une petite astuce kan, yeɛni, newwi-awen-tt-id, par exemple, telliḍ akkagi. Heggi-tt-id a Si Mexluf, telliḍ akka, par exemple. Voilà, bac ur tɛeggum ara, anwa i lweqt, yeɛni, nruḥ-as la ralenti, ama d netta i iɛejjen, donc, bla ma nɛeṭṭel fell-awen, ad wen-d-nini, bien sûr, liḥala n tegnawt uzekka, bac akken ad teẓrem, est-ce que ad teffɣem s uparapluie, neɣ ur tetteffɣem ara s uparapluie, neɣ ad d-theggim abidun ddaw uqermud-nni i wen-yufgen. Donc, attan ihi la météo ar ɣur-wen, srid, a Si Mexluf, lbumbardi, yaba ad ttraǧun. Météo! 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 Après celle-là. Asmeḥt-aneɣ, c'est flou. On voit rien du tout. Soit ataya ubandu, neɣ ahat d les guerres partout. Yumeɛna ur tqelliqet ara. Ass-agi ihi, ad ken-nawi ar temdint neɣ tamurt umi qqaren les États-Unis. Les États-Unis-agi, Zumi, Zumi, voilà. D tagi umi qqaren tamdint n les États-Unis, neɣ s teqbaylit, Marikan. D anwa ur nessin ara Marikan? D anwa i izedɣen di Marikan? Di Marikan zik zedɣen-tt les Indiens. Ma tessim les Indiens-agi, ad tǧerḍ d les zombies, neɣ, ay, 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 msakit, c'est des gens bien, tranquilles. Ur ḥemmlen ad ten-steɛmren, ur ḥemmlen ad steɛmren. Segmi ad d-kkren d ṣṣyada, imakya, taɣratin, iḍebbayen akked ccḍeḥ. Llan widak i k-iqqaren même, ahat d'origine d les Berbères. Llan akk akkenni armi d asmi i ten-id-découvrin. Anwa i ten-id-découvrin? Anwa i d-découvrin Marikan? Ha? D Lance Armstrong. Lance Armstrong-agi d anwa-t? D yiɛbed aqrur asmi yetturar s ubiyut, yetturar s ubiyut di Fransa, ad d-idewwir le périph' parisien, le périph'-agi ugad ur nessin ara Paris, ccɣel unuḍ i d-idewwren i temdint n Paris. À l'époque ulac amitru, ulac tikerwas, d unuḍ i yeɛben deg-s. Lance Armstrong-agi ay idewwir le périph', ay idewwir, ay idewwir, mbeɛd yeɛya, yesteɛfa di temdint-agi n Saint-Denis umi qqaren la banlieue, idumanda agaru, fkan-as-d ikif neɣ ma d sṭla, dɣa yeddupi, mbeɛd ay idewwir, yerra-t i le périph' parisien, mbeɛd ad ixeddem, ixdem-d sebɛa iberdan le Tour de France, ur ifaq ara. Iddubyi i yiman-is, mbeɛd yerra-t i Fransa, par erreur, yewwi-tt-id di Marikan. Par erreur. Mi t-id-walan les Indiens, walan-d amdan ɣef ubiyut. Ǧǧan d l'extraterrestre, ur sɛin ara akk lecɣal-agi ɣur-sen dinna, iruḥen kan ɣef uḍar. Ruḥen-d ɣur-s, bɣan ad t-ččen. Walan aksum acebḥan. Oh, jamais ččan aksum acebḥan. Mi wwḍen ɣur-s, tucan-t akka, nuyen, ufan-t iqqur akk. Axaṭer yetrini, iqqur akk, c'est pas intéressant. Dɣa nnan-as: "Acu k-id-wwin ar dagi?" Yenna-yasen: "D nekk i d Lance Armstrong, ma ur tessinem ara." Iḥka-yasen-d: "Xedmeɣ sebɛa iberdan n le Tour de France, mbeɛd ruḥeɣ s ubiyut ar Marikan." Dɣa wehmen, nnejmaɛen-d akk taɣratin, tameɣra, c'est une occasion bac ad xedmen tameɣra. Am Yeqbayel, c'est une occasion bac ad xedmen agala. Mbeɛd ddmen-t-id les Indiens, refden-t akka, ata Lance Armstrong, Lance Armstrong, ad t-lansin, dɣa yiwen ubrid, dɣa nnan-as Lance Armstrong, lansan-t mliḥ, dɣa yeqqim hors orbite, ur d-yuɣal ara ɣer tmurt meḥseb, ikiti la Terre, ur d-yuɣal ara ɣer tmurt, dɣa yeqqim di mars neɣ avril, mai, iceggeɛ-as-t-id i Bill Clinton en 93, di 93. I s-d-iceggeɛ un mail, parce que dinna déjà développin, zwaren-aneɣ mliḥ, mliḥ les extraterrestres-nni. Dɣa iceggeɛ-as-d un mail i Bill Clinton, ini-as: "Ihwa-yak kan ad tettruẓuḍ aqerru-k, ad tettṣerrifeḍ imelyaren bac akken ad tayeḍ d asawen, ad testeɛmreḍ les extraterrestres." Ini-as: "Attan yiwet tmurt dinna kan, ur tebɛed ara fell-ak, tewseɛ annect-itt, yernu ugaden i tt-izedɣen, ḥemmlen la fête, ḥemmlen timeɣriwin, zemreɣ ad k-d-iniɣ s ifassen yeldin akken i nnan ṣuf yis-wen." Iba Bill Clinton en 93-nni, yewwi-d rebɛa neɣ ma xemsa les cow-boys, les cow-boys, dɣa yeẓdem fell-asen. Mi yekcem ɣur-sen, mi yewweḍ, yekcem-asen deg yiḍ. Nini ceɛɛin times-nni-nsen, xedmen tameɣra, kecmen-asen les cow-boys, mbeɛd les cow-boys bdan ad ttirin fell-asen. Les Indiens tranquilles, ǧayen d lfilm, ad s-tturin i Hollywood. Ad ddmen kan les flèches-nni, wac le poison daxel les flèches-nsen, ǧayen d lfilm. Ma d les cow-boys ad ten-kkaten meḥseb s terṣasin n ṣṣeḥ, dɣa nɣan-ten akk. Nɣan-ten akk. À l'époque-nni, mbeɛd yuɣal iḥkem-itt Bill Clinton. Iḥkem-itt Bill Clinton, 93. À l'époque-nni, nekkni di tmurt teẓram, Bouteflika i iḥekmen. Donc, si 93 Ḥkem yiwen n mandat, s acu yexdem, mbeɛd fkan-as, akken qqaren s trumit, une deuxième chance. Mbeɛd s acu yexdem daɣen, arma d 2001, yerra-t la Coupe du Monde contre Fransa. Acu kan nniḍen daɣen, d acu, s acu yexdem, c'est-à-dire, à part, yufa la Maison Blanche, yerra-tt d taberkant. Voilà. Mbeɛd dinna, iruḥ Bill Clinton, en 2001. Awi d-ikecmen en 2001, George Bush. George Bush, mačči le père, le fils. Parce que même nitni am nekni, sauf que nitni, ccɣel mačči ɛinani. Nekni ɛinani, 2001-nni, i yellan di Lezzayer. Bouteflika. Mais di Fransa, par exemple, teqqar di Marikan, illa George Bush le père avant, mbeɛd rran Bill Clinton le mari, mbeɛd rran George Bush le fils, après rran Clinton l'épouse, ainsi de suite. Mi d-ikcem George Bush ar din en 2001, acu yexdem? Yeddi-d snat les tours. Snat les tours i yewwet si Lqaɛida. Iwet-it-id ɣer les deux tours. Deg lmuqan Gemayel, les deux tours Gemayel. Voilà. Iwet les deux tours, ixeyyeq-d Gemayel. Mbeɛd Gemayel, d acu yexdem weḥd-s? Gemayel, d acu yexdem? Ur yezmir ara. Ixeyyeq-d YouTube. Mbeɛd Gmail akked YouTube associen, suffɣen-d Facebook. Mbeɛd Facebook, mi d-nufa Facebook, tuɣal tmurt ccɣel d boîte n ccemma. Izmer yiwen si le pôle Nord, ad s-yini yiwen i le pôle Sud, awi-d ad ceɛɛeɣ. Eh ben oui, tuɣal tmurt, tzemreḍ ad truḥeḍ ar akkin, ad s-tiniḍ iyya. Eh ben akken i xedmen. Ruḥen ar akkin, iyya. Wwin-d yiwen umrabeḍ, qqaren-as Baraka n At Ubama. D amizilma, yernu d aberkan. C'est-à-dire ur ttuggaden si Lqaɛida, parce que d amizilma. En plus, zemren ad xedmen au noir, ad ḥekmen Maison Blanche au noir, c'est-à-dire ur ten-yettqas ara le fisc i s-qqaren, u ad détournen les impôts, wacu ara sen-ifaqen. Mbeɛd mi d-iwweḍ Baraka n At Ubama, iḥkem-iten, iḥkem sin les mandats. Safi akk i yexdem. Yufa lgirra, ikemmel-as i lgirra. Amek ara xedmen? Fkan-as le prix Nobel. Nnan-as tu nous fous la paix. Fkan-as le prix Nobel de la paix, nnan-as qqim tranquille. Iqqim tranquille. Y a pas de problème. Mais les Américains mazal ad ttheggin. Ad ttheggin, ad ttheggin yiwet, tin umi qqaren Hillary Clinton. Clinton i wen-d-nniɣ l'épouse. Ad tt-id-ttheggin, heggan-tt-id akk irkelli, mais d acu teẓrim ara ay atmaten? D acu teẓrim ara a tiyessetmatin? C'est que d anwa i ivuṭan s waṭas? Ha? D Imarikan. D tiyawin i ivuṭan s waṭas. Ih, nitni Imarikaniyen heggan tameṭṭut ad teḥkem, nnan tameṭṭut tesɛa tasa, ur tetteg ara arraw-is ar lgirra. Mais d acu ttun? Ttun belli d tameṭṭut i ivuṭan, d tiyawin i ivuṭan s waṭas. Ɣef anwa i vuṭant? Donald Trump. Ouais, votat ɣef milliardaire. On s'étonne pas. C'est normal ad votit ɣef milliardaire. Fell-aɣ votit ihi. Ihi akkagi, d la météo n wass-agi. Akka twayam, bien sûr, votat ɣef Donald Trump. Ur ẓriɣ ahat imi d amilyaṛdir, neɣ c'est une coïncidence ɛyan deg uqdim bac ad d-awen ajdid. Zik, Marikan qqaren-ak d tamurt n tirga, le rêve américain, mais malheureusement tura d akken twayam, tkumaṣ déjà, est devenu un cauchemar. Même Van Damme, wi d-yebɣa ad iruḥ ad investi di Lezzayer, ad ixdem la salle de karaté, yenna-k les Algériens sont courageux, non, je ne sais pas. Donc voilà, amek tuɣa Marikan ay atmaten, ad d-nwayi. Amek tuɣa Marikan, malheureusement, c'est triste. Voilà. Abqa ɛla xir, la loterie, ay yif-iken Rebbi. Ya tamurt iberkanen akked waɛraben. Aɛwin-ik heggaɣ-ak-t-id d lḥedd, aqrab-ik iɛelleq-d. Ṣṣfer-ik di letnayen. Yekcem ɣer la Maison Blanche, I love you teɛǧeb-iyi. Acḥal terna fell-i, a waqila tawafɣa dayen. Ad Di lxaṭer-nwen a les immigrés, ihi, bientôt ad tt-nɛellim akk d asawen. Ah, anef-as, anef-as, Donald Trump yeḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, win ur yeɛǧib lḥal ad d-yas. Ah, anef-as, anef-as, Donald Trump yeḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, win ur yeɛǧib lḥal ad d-yas. Lbabur ruḥ di laman, lbabur ruḥ di laman, lbabur ruḥ di laman. I yewwin Marine Le Pen, i yewwin Marine Le Pen, i yewwin Marine Le Pen. Lexbar siweḍ-as i baba-s, in-as Obama teɣli lkarṭa-s. Lexbar siweḍ-as i baba-s, qrib Hollande teɣli lkarṭa-s. Ah, anef-as, anef-as, Donald Trump yeḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, win ur yeɛǧib lḥal ad d-yas. A ssmaḥ, c'est un Américain, c'est un Anglais, d netta ay iɣellin di mizan, mačči nekkni, umulat les fausses notes. A wen-nini tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, yufeg-aɣ uqermud-agi tis snat. Nessaram yeɛǧeb-awen lḥal, akken teẓram nekkni mačči d imiti-nneɣ, en quelque sorte, on essaye, nessaram tikkelt ara nexdem kter. A s-nini tanemmirt i wigad akk i yettekkan dagi, Saɛid Aknin, Remḍan ar la caméra, Wajih, Si Mexluf Lbombardi, Ɛebdellah, Ḥafiḍ, et puis toute l'équipe Lmeɣribiya tis snat. A wen-nini tanemmirt-nwen, qqimet dinna d lxir, war timlilit. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.